Eishomero eri rikatandikwa kwombekwa omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'ebiri kandi okuryombeka kwine kuhwa omwaka ogu okurugiirira aha ndagaano kwonka omurimo gwahika aha bucweka 45 ahari igana bwonka ekirikworeka ngu okwezi kumwe okwatsigarayo eishomero eri niriza kuba ritakahwire. Kawarinke Kawa actually if I was your, your, your boss you would have you would go with this contract I don't know how much money you have given him but ogu contractor aine capacity. Ogu omurimo really tinkumanya eky'okukora. Ningira akakiiko aka ninga shi meeting egi neija kusharamu eki muramukorere ahabw'okuba we have been reminding him several times. This is my seventh district I have been monitoring government programs I have never seen this one. 22 months. Mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti eya Buhweju, Deo Atuhaire aragiire site engineer okukora ripooti ehikire bwanyima y'okwanga ripooti ebahairwe ekwatiraine n'okwombeka eishomero eri. Ateeka ngu orukiiko rwikirize rudisowninge report ya contractor and it should be put on record ahakuba tutakaagi owninga nka a true document reero nkyaka tuza kukubinga okaza kutubeherera so you cannot tell us ngu ogu omurimo nangwa nobu okuba otarashomire kwombeka ngu guri aha bicweka nshanju na bingahi na bibiri and then we take your report nanku wagamba nka 45 ninga nanga nkaaga katubare wagamba nkaaga. Aho emyezi 22 aha myezi 24 so turi aha 91.7 percent. 91. Percentage progress of time. Omuhwezi wa DC ahabwa disiturikiti eya Buhweju naagira ngu kuruga aba Cream Limited batandika kwombeka eishomero eri, batwire nibabiiha ebishuba mbwenu bihwireyo. Otwire notubihabiha ahabwa site egi, ningira ngu hati otuhereze assurance eya muheru we decide. Abatuura abatwire nibakora emirimo nabo nibarira gangire kwoma barikugira ngu babanyagire bacundira kamena. Kuteera omusingi bakaba nibari owangye haza nkaba nyine hoteeri naaba nyine hoteeri naguma niinyinza ahantu ninyihayo ebitookye ninyihayo obuhunga ebihimba ndikubateekyera hati nimbabanza 78,000. Abantu ba Kuriimu bwa 1,475,000 bwamara emyaka ebiri so ndashaba gavumenti enyambe ntunge esente ezo. Kontrakita aburize amaisho nikwo kujwekyeza site engineer. Amakuru aga gashakwa Juliet Kyarisiima.